Tere tulemast tagasi minu droonitehituses järjekordsesse episoodi. Minu nimi on Raido Puust ja selles videos räägime lähemalt maapealsetest kontrollpunktidest ja nende kasutamisest, et suurendada droonide mõõdistustäpsust. Ehkki ka varasemalt oleme käsitlenud andmetöötlust ja seda siis fotogrammeetria tähenduses, siis andmete täpsus on tegelikult jäänud tahaplaanile või me ei ole sellest lugu teinud. Näiteks kui kasutame tänast RTK drooni, siis selle mõõdistustäpsus on circa 5 cm. Ja olukorras, kus meile sellisest täpsusest piisab, me ei peagi midagi muud tegema, lihtsalt lennutame oma drooni ja hiljem töötleme neid andmeid. Samas, kui me lisame siia juurde nüüd maapealsed kontrollpunktid, siis me saame seda täpsust veelgi suurendada. Kuid mis asjad need maapealsed kontrollpunktid on ja kuidas neid saab kasutada? No kõik saab tegelikult alguse sellest, et geodeet on siis sellele mõõdistavale alale maha märkinud kindel punktid, seda siis x, y, z koordinaadi tähenduses. Ja enne kui me alustame nüüd drooni lennuprogrammiga, me paigaldame sellised matid, ilmastiku kindlad matid sellele geodeedi poolt maha märgitud punktile, siin on meil keskel ka ava, et oleks lihtsam joondada, ja see ruudustik ja see matt ise on lihtsalt sellise suurusega, et seda oleks hiljem lihtsam ka piltidelt leida, sest seda nõela ilma mattita me kindlasti sealt pildilt väga hästi üles ei leiaks. Ja muidugi me saame siis kasutada mitut punkti, mitut matti ja kui need mattid on paigaldatud, siis juba käivitame enda drooni lennuprogrammi ja hiljem juba jätkame andmetöötlusega, kus siis võtame arvesse ka need maapealsed kontrollpunktid. Mis tõttu egas muud, kui pöörame pilgu nüüd arvuti ekraanile ja vaatame, kuidas siis andmetöötluses me saame neid maapealsed kontrollpunkte kaasata, selleks et täpsust suurendada. Ma alustan võibolla sellest, et ma näitan paari fotot, kus on siis näha geodeedi poolt maha märgitud kindel punkt, siin punase noolega ka tähistatud. Ja kui vaadata seda veidi suuremalt, siis tegemist on sellise nõelaga. Ja omakorda, kui me nüüd paneme siia peale mati, siis me joondamegi selle nõela meie mati keskpunktiga. Ja need kivid on pantud siia lihtsalt raskuseks, et kergema tuulega näiteks mat lihtsalt paigast ära ei lähe. Ja selliselt me laotame need matid üle terve mõõdistatav ala, sõltuvalt palju neid punkte me oleme valinud, maha märkinud, võib piisata ka parema täpsuse saavutamiseks juba ühest, kuid antud juhul selles näites, mida meie vaatame, on neid punkte maha märgitud rohkem. Ja tähistatud siin ka punase punktina, see, mida me foto pealt just vaatasime, on see D1. Näiteks need mustad samas jällegi on sellised punktid, mis on selle mõõdistuse käigus kaduma läinud. Seda ehitusobjekti on mõõdistatud drooniseirega üle aasta, iga nädalaselt, kui siis on juhtunud, et mingi äärekivi või sõidutee rekonstrueerimine toimub, siis võivad ka need punktid kaduma minna. Nii et need punktid tuleks valida selle järgi, et tõesti vähemasti enamus neist jääks alles, juhul kui me tahame siis mingeid analüüse või ehitusprotsessi kaardistada ja paremat täpsust saavutada samade punktide kaudu. Need punktid on siin ka koordinaadis x, y, z ja need koordinaad siis ka on näha siin all riba peal. Nende punktide koordinaadid, need me kogume siis kokku ühte lihtsasse tekstifaili. Kasutame siin ka vastavaid nimetusi, nii nagu soovime, nii nagu joonisel oleme maha märkinud, et hiljem nüüd fotogrammeetria töötluses ka oleksid need lihtsasti arusaadavad. Ja siin on siis meil x, y ja kõrgusmärk z-ina. Kõik siis meetrites. Ja selle formaadi kirjutab ette siis tarkvara, mis oskab siit lihtsas tekstifailis neid punkte lugeda. See on siis selline esmane taust. Nüüd juba liigume drooni andmetöötluse juurde, kus teeme läbi selle tööprotsessi, kuidas fotogrammeetria teel kasutada ka neid kontrollpunkte selleks, et saavutada parem mõõdistustäpsus. Selles videos kasutan ma taas Context Capture nimelist tarkvara. Olen ka varasemalt seda fotogrammeetria põhiste mudelite juures kasutanud, mis tõttu selles videos ma ei hakka niivõrd neid samu asju üle kordama, vaid keskendun enne kõik kontrollpunktide kasutamisele. Aga algus on mõistagi sama, ma loon uue projekti, New Project, näitan ära asukoha, kuhu ma soovin enda projekti salvestada, panen projektile nimetuse, seejärel OK,
Ja nüüd esimese sammuna ma laadin siia nüüd drooni seirest saadud fotod. Liigun paanile Photos ja võtan Add Entire Trajectory. Seejärel leian selle fotoseeria ja kasutan 50 meetri kõrguselt tehtud fotosid. Valin vastava kataloogi, Select Folder ja mul on cirka 210 fotot, mis siis katavad seda ehitusala ja seda siis 50 meetri kõrguselt. Nüüd järgmine samm on see, et ma liigun juba service paanile ja see on see paan, kus ma seadistan ja täpsustan enda kontrollpunktide koordinaadid. Kuna varasemalt sai näidatud, et need kontrollpunktid on meil salvestatud lihtsasse tekstifaili, siis ma laadingi need Survey Points paletilt Import Service From File, Common Formats ja vastava tekstifaili, klikin Open, koordinaatsüsteem ja OK. Ma näen, et need samad nimetused, mis ka tekstifailis, on nüüd siin parempoolsel paletil ilusti näha ja nüüd ei olegi muud, kui ma pean hakkama näitama ära, kus see punkt mul fotol asub. Kuna need fotod on juba koordineeritud, siis tarkvara püüab näidata fotosid, kust mingi punkt võiks olla leitav. See ei ole täpne, aga vähemasti on markeeritud ja mõnevõrra lihtsam leida neid fotosid, kust ma selle punkti võiksin leida. Näiteks see esimene foto, ma tean, et see T10 punkt on mul veidi kõrgemal kui see bussi peatus siin. Kui ma valin T10 siit, siis võimaldataksegi mul alustada nüüd selle punkti täpsustamist läbi sellise kollase ringi ja tsentri. Ma pean selle nihutama siis enda mati keskpunktile. Aga sellise arvestusega, et see matt oleks mul näha selle pildi, ütleme sellises alumises poolkaares, sest sellisel juhul on lihtsalt tagatud suurem täpsus. Ja kui ma vaatan neid pilte, liigun siin edasi, kuna droon antud juhul mõõdistab seda ala siis kaks korda, ehk siis ühtpidi ja teistpidi, siis tegelikult see punkt on leitav ka kahelt just kui erinevalt pildijadast. Ja need kollased küsimärgid tähendavadki seda, et eeldatavasti seda punkti või matti võib siis vastavatelt piltidelt leida. No ma näen, et see matt on mul siin, aga veel kord, ma valin sellise pildi, kus see matt jääks mul sellisesse alumisse poolkaarde. Ja seejärel juba ma suurendan seda pilti ja joondan selle kollase märgi nüüd enda matti tsentriga. Nii et need mustad valged ruudud aitavad mul seda teha ja kui olen selle paigutusega rahul, siis klikin Accept Position. Ja selliselt lisatakse nüüd vastava kontrollpunkti alla foto ja nii ma peaksin nüüd jätkama seda tööprotsessi, mis järjekorras neid punkte ma valin, ei ole vahet, aga oluline on siis see, et ma kindlasti mõõdistan või näitan selle punkti õige kontrollpunkti all. Näiteks, kui ma võtan ühe sammu tagasi ja võtan selle pildi ja soovin võib-olla ka selle pildi juures seda punkti siin tähistada, suurendan, panen sentrisse, ütlen accept ja järgmine foto on lisatud. Ja selliselt ma võiksin siis lisada, no ütleme 4-5 fotot. Et see on selline optimaalne, vähem mitte, rohkem ilmselt ei ole vaja, sellega me suuremat täpsust arvatavasti ei saavuta. Aga kui ma olen näiteks lõpetanud ühe punktiga, siis selleks, et liikuda näiteks järgmise punkti juurde, oletame, et selleks on näiteks T1. See T1 asub mul diagonaalis teises servas. Jällegi, kui see punkt on valitud, siis juba need kollased küsimärgid aitavad mul seda leida. No näiteks siin see punkt on, aga jällegi ta jääb mul liiga pildi üle serva, seda varianti ma ei taha. Küll aga võiks võtta näiteks selle variandi, suurendan ja täpsustan nüüd siis selle keskpunkti jällegi. Ja ütlen Accept Position. Nüüd see pilt tuli siis mul T1 alla. Ja selliselt ma jätkan, kuniks kõik need kontrollpunktid on markeeritud või siis need pildid on siia lisatud. Kuna ma olen varasemalt selle tegevuse juba läbi viinud, siis ma võtangi lahti nüüd varem lõpetatud projekti, et näidata seda lõpseisu. Ehk siis avan nüüd varem lõpetatud projekti, Open, ja kui ma liigun nüüd samale blokile, mis ka eelnevalt sai alustatud, siis siin on mul laaditud fotod ja seejärel liikudes paanile Service, näen ma, et iga punkt on mul markeeritud 4 fotoga. Ja kui ma siis klikin mõnel fotol, siis ma näen, et täpselt samamoodi ma olen markeerinud ja püüdnud hoida siis seda sama põhimõtet, et see punkt oleks leitav sellisest alumisest poolkaarest. Ma näen ka hinnangut,
et kui ma lisan neid punkte, et millise täpsusega on see punkt hinnatud algselt võrreldes praegusega, liikudes siin näiteks T1 peale, ma näen, mis on siis viga algselt eeldatuga. Olles nüüd kõik punktid defineerinud, saan ma juba liikuda enda esmase mudeli loomise juurde, milleks on siis Aero Triangulation. Sellest on olnud varasemalt ka juttu, lihtsalt klikin Submit Aero Triangulation, Process OIS, Context Capture Engine, annan nimetuse, klikin Next ja suurim erinevus siis võrreldes varasemate töövooludega on see, et nüüd ma kasutan neid kontrollpunkte, Control Points ja Final Rigid Registration, ka siin on siis Control Points valitud. Seerelegi Next, kasutan vaikimisi seadeid, üldjuhul soovitatav kasutada vaikimisi seadeid ja klikin seerel Submit, et käivitada see esmane analüüs. Kuna see analüüs on mul tehtud, siis ma liigungi siin järgmisele sõlmele. Nagu ikka, võib meil olla fotosid, mille asukohta ei suudeta täpselt paika panna. Tihti peale fotod, kus võib olla ainult haljastus, puud, põõsad või siis lihtsalt jäävad liiga äärealadele. Aga 210 fotost 4 fotot on hetkel probleemidega, see meid hetkel ei häiri, on ka kontrollitud, et need jäävad meie huvisväärist välja poole. Mis puudutab aga minu maapealsed kontrollpunkte, siis ma saan klikkida siin View Quality Report ja klikkides siin lõpusektsiooni Service ja Control Points, ma näen, kui hästi on suudetud neid punkte siis kaasata ja mis on siis vertikaalne viga ja mis on horisontaalne viga, võrreldes siis nende kindelpunktidega. Ja ma näen, et see jääb siin 1 sentimeetri juurde, seda nii X, Y kui siis ka Z juures. Ja üldiselt tähistatakse siis siin ka kõige suurema veaga punkt mul ka kollase märgiga. Mul on võimalik siis näiteks otsustada, et kas ma tahan parendada. No võibolla saan välja vahetada mõne pildi, foto, kus mul see kontrollpunkt on natukese paremini markeeritav. Või siis lihtsalt täpsustada nendel juba valitud piltidel selle kontrollpunkti asukohta. Seda ma saan teha ikka blokk ühe juures ja seejärel lihtsalt loon uue selle aerotriangulatsiooni. Aga olles rahul nüüd selle esmase raportiga, ma saan liikuda juba edasi, et luua see 3D mudel või ka miks mitte punktipilv ja kasutada seda mudelit siis juba täpsemas tähenduses, erinevates töövooludes. Nii et selleks ma klikin lihtsalt New Reconstruction, valin 3D Reconstruction, liigun need paanid üksiti läbi, valin jällegi koordinaatsüsteemi, nendest lisaseadistustest on olnud varem juttu, need sätted jäävad siin vaikimisi seadetele ja liikudes tagasi nüüd General paanile, klikin Submit New Production, Process With ja kasutan vaikimisi nimetusi ka siin. Hetkel soovin luua siis 3D võrkmudelit, 3D Mesh, kuid edasites videotes me loome ka punktipilve. Klikin Next, valin formaadi, antud juhul siis Bentley enda formaat, mida saab kasutada ka veebis jagamiseks. Klikin Next, jällegi koordinaatsüsteem, jälle Next, millist ala soovin kaasata, hetkel siis kogu ala, jällegi Next ja nüüd juba asukoht, kuhu ma soovin siis selle lõptulemuse salvestada. Aga kuna mul on see juba tehtud, siis ma seda uuesti hetkel ei käivita. Panen cancel. Nii siis, vaatame, kuidas meil õnnestus selle lõppmudeli loomine. Ja ma liigun siin siis production peale. Ma näen, et arvutus on kestnud natuke üle 2 tunni. Ja kui ma siis lähen 3D view paanile, siis ma näen enda 3D mudelit, mis on siis arvutatud nüüd fotode baasil. Ja ma näen ka neid kontrollpunkte, kus juures siis kasutusel on need samad värvitoonid, ehk siis üks punkt mul oli kollane, kus oli natuke suurem viga. See on nüüd otsustuse koht, kas ma võibolla tahangi seda punkti üldse kasutada või siis näiteks täpsustada seda enne uut arvutust. Aga kui ma siis liigun näiteks selle mudeli juures võibolla mõne punkti lähivaatesse, näiteks selle punkti juurde, ja võtan võibolla nüüd siia kõrvale ka nüüd enda kindel punktid, mida siis ka varasemalt juba sai vaadatud. Ehk siis antud juhul on meil tegemist T15 punktiga. Ja kui ma võtan siit nüüd lihtsa töövahendi, measurements, ja võtan coordinate ja panen siis ka jällegi paika koordinaatsüsteemi ja klikin nüüd selle mati keskpunktis, siis ma
näen neid koordinaate x, y ja z. Ja kui ma siis võrdlen nüüd antud juhul selle kindel punktiga, siis ma näen, et need kattuvad väga hästi. See ei tähenda seda, et kõikides punktides on meil sama hea kattumine, kuid veel kord läbi kontrollpunktide kaasamise on meil võimalik siis saavutada absoluutne täpsus alla 3 sentimeetri, mis on selliste ehitusprotsesside kaardistamiseks väga hea täpsus, aga ka näiteks mahtude kalkuleerimiseks. Nii et selline see video sai, näitamaks, kuidas kaasata kontrollpunkte ehitusplatsil, selleks, et täpsemini läbi viia enda drooni lennuprogrammi ja et see lõpptulemusena saadav 3D mudel või ka punktipilv oleks siis kasutatav näiteks referentsina või võrdlusena näiteks ka ehitusinfo mudelitega. Kui sa aga ei jõua nüüd järgmist osa ära oodata, siis kliki kindlasti subscribe nupul ja sa saad teavitusi, kui ma olen selle uue video üles laadinud. Peatse kohtumiseni!